Einar, fjórum ekki tap gegn Haukum, hvað hefur þú að segja svona eftir sveiflegjandi leik? Já, bara vonbrigði með niðurstöðuna og spilamennskuna. Hefði viljað spila betri leik hérna fyrir framan fólki okkar, en tókst ekki. Eins og segir, áttu kannski á að slæma kafla í upphafi seinna leik sem að skilaði Haukum 10 marka forystu. En einhvern veginn var þetta leikur aftur í lokin að það mingi til 2, var komur í von? Já, já, við vorum óvarnir að hérna vinna ekki boltan hana þegar þeir Árni skoraði hérna og komum við sér 3 aftur og höfðu hugsanlega mögulega að koma sér í 1 mark en ég meina handboltaleikur í 60 mínútur og það þarf að spila allan tíman og við hættum aldrei og við vorum ekkert langt frá því að uppskýra eitthvað sem hefði verið mjög skemmtilegt en samt sem aður, meina Haukarnir voru bara betri og áttu skilsjögur. Hvað var það sem klikkaði? Já, var bara, varnarleikurinn var náum aldrei tækt í hann og markvarslan var ekki svo verið vanir og svo var einstaklis framtaki í sókninni sem að sló okkur út á laginn. Takk fyrir þetta, Einar.